Gülü ne zaman göç edeceğiz ya? Hayırlısıyla yarın. Yarın hazırlık yapalım mı? Evet yapıyoruz şu anda. Boncukların ne alemde, gidebilirik mi yarın? Hazırlık yapıyoruz. Tamam. Hepsi hazır. Evet. Sabah erkenden Sabah göç kaçta, işlerine kaçta hazır oluruk sabah? 8.30-9. Peki. Allah nasip ederse yarın yaylada yani. Evet. İneklerle meşgul. Kıştan etraf kar oluyor, biraz evlerde fazla kalıyoruz. Yağmur oldukça evde. Böyle sıcak iklimler yaza dönünce hep yoğunluk dışarılarda. Çiftçilikle, bağ bahçe işleriyle böyle günlerimizi geçiriyoruz. Çok şükür Allah'ıma öyle bir sıkıntılı yaşandığımız köyümüzde yok. Etrafımız, doğamız, her şeyimiz güzel. Sütümüz lezzetlidir. Market sütlerine benzemez. Köy hayatı uzaktan kolay görünür ama bayağı işi var. Zahmeti var. İnek oldukça her şey var edeceksin. İneğin yemini, otini, her şeyini yapacaksın. Öyle uzaktan kolay görünür ama pek de kolay değil. Hep yoğunluk, çalışmak var. Ama yine de doğal yaşam, serbest hayat, komşuluk güzel, birbirine insanlar sıcak, sevecen. Yine de memnunuz hayatımızda. Köyümüzü, milletimizi, çevremizi, hayatımızı seviyoruz. Genel olarak komşularımızla sevecen, sıcak. Yani sorun çıkaracak kimse yok hayatımızda. İş yoğunluğu var ama yine de memnunuz hayatımızda. Çok şükür. Ama vatanımızın her yerinde de yaşarız.
Ne bacaklarını bağlayacağım. Ben oralarda duramam, canım sıkılır. Oraları adayla beni evde nezaret et. İki duvar arası. Gidemem oraya. Ben alıştım ineciklerime. Bunlarla burada rahat ediyorum. Bağım bahçemi yaparım. Ama yaşlandık, yapma da yapamayacağım. Evet, öyle enişte. Evet, öyle oluyor. Yaş gitti. 76'ya döndü yaşımız, 76'ya. Evet, öyle. Şimdi her yerim ağrıyor. O keşluk başka, bu başka. Ama yürek kocamadı. Vücut çıkmıyor ama yürek kocamadı. Gene isterim yapayım ama yapamıyorum. He. Sonumuz geldi. Belki de işte yapamam. Bu teyzemin oğlu da öyle. Onun da çizgileri arıyor. O da yapamay. Ne yapacağız da bilmiyoruz şimdi. Buralarda işsizlemeyi istemiyoruz. Ev gözlerimizi, kapılarımızı kapatmayı istemiyoruz. Yapma da yapamayız. Bakalım ne yapacağız. Söyleyle baynacı buluyorsak ben de kıyamayırım. Sütümüzü, yağımızı, peynirimizi, her şeyimizi kendimiz yapar. Doğal olarak beslenir. Burası mezarımız. Birazdan yaylamıza taşınacağız. Tekrar 2 ay sonra buraya taşınıyoruz. 12. ayın ortalarına kadar yaylalarımızda güzel yaşantı devam ediyoruz. Ondan sonra da zaten kış geliyor iniyoruz köyümüze. Sevim. Aradan kızak yapacağız mı? Evet, bu ev yıllar öncenin evi. Bunu babaannem hep şu karşıki ormanlardan sırtına taşıdı bunun kerestesini. Önceki yıllarda öyle atölye, böyle arabalar şeyler yoktu. O karşıda ormanda hep hızarcılar vardı. Bunun kerestesini orada yaptılar. Böyle ağaç boyu sırtına taşıyıp buraya getirdi. Bu evi sırtına taşıyarak yaptı. Şimdi biz her şey araba var sırtımıza yük taşımadan. Yine de yani eskilere göre yoruluyoruz ama onların işinin biz hiçbir köşesini dahi yapamayız, yapamıyoruz. Ama yine de köyümüzü böyle ilerletmeye çalışıyoruz. Bazı yerlerde hiç genç diye kimse kalmadı. Çünkü köyde yaşamak zor geliyor. Evet zorluğu var ama serbestliği, rahatlığı, huzuru her şeysi güzel. Yine de yaşamaya devam ediyoruz. Daha ki anam 75 yaşında, 19 tane ineğimiz var, 30 tane tavuğumuz var, 3 tane kedimiz var. Bunları buna bıraktıramadığımız için hayatımız böyle devam etti. Gayet kesmeye hazırlık yapalım.
Tarlalarımı işleyeceğim, patatesimi yapacağım, misir edeceğim. Taşta ekmek yapacağım. Çarşı ekmeğini sevmem. Köyümden ayrılamam, kapılarımı kilitleyemem, evlerimi. Kendi başıma da burada yaşarım, oraları sevmiyorum. İstanbul'la sıcak nasıl dururum orada? Zeytinyağını kullanamam. Ne bileyim enişte ne yapmam lazım? Ben de akıla muhtaçım. Çoluk çocuk da diyor ki biz her şeyi alacağız sana, hiçbir şey anne yapma. Ben de böyle az canlıyım, oturup duramam. İneklerimi kıyamayırım. Arabamı satamayırım. Ne bileyim ne yapacağımı da bilmiyorum. Hep diyor ki anne rahatlığını bilmiyor musun? Gel otur aşağı, ben o akçabatları sevmem. Gene en ufak oğlum çoluğuyla çocuğuyla bana yardımcı oluyor, idare ediyle ben. Bakalım bir sene daha yaşar mıyım, ne yapacağım? Enişte böyle işler. Çıksın köyden yaylaya. Ben nereden bileyim de başım gelecek. Yüklesem arabayı da çıksam o yüksek yaylaya. Yaylalar soğuk olur da bak suları içilmez. Yayla köşkleri varken bak şehirlere gidilmez. O şehire gidilmez oy oy oy. Ben bir yaylacı uşak. Ben bir yaylacı uşak da alışık yaylalara. Güneş vuruyor gene de o yüksek yaylalara. Geldi göç zamanları. Nenem çıksın yaylaya. Çıkın kapıya bağırsam aylalara. Göç kaymağını aldım. Yaylada yiyeceğim. Beni izleyenlere de bir selam edeceğim. Bir selam edeceğim. Oy oy oy. Hayat bizim zamanımızda gençlik böyle değildi. Şimdiki gençlik oturduğu yerde para kazanacak. Rahat olacak. Bu tarz şeylerle uğraşmayacak. Baba çalışacak. Oy. Baba çalışsın, biz yiyelim. Her şey hazır olacak, masa başında olacak. Benim üniversite diplomam var, ben okudum ama çalışma yok. Bu işleri kim yapacak? Bu kürekleri kim taşıyacak? Yeni gençlikte maalesef bu yok enişte. İnşallah bizimkiler iyi. Bizim çocuklar iyi, fena değil. Yetiştiriyoruz. Babadan anadan ne görmüşsek biz de bir keridegilere öğretmeye çalışıyoruz. Bizimkiler iyi. Ama hazır yemeğe alışmış çocuklar var maalesef. İnşallah onlar da bu köyde işte hayat böyle devam ediyor diye onlar da bir şeyler yapar. Ana babadan kalma örf adetleri devam ettirirler inşallah. Yani söylenecek bir şey yok. Artık çalışacak insan kalmadı. Ve efendime söyleyeyim yağ peynir yapacak nesil kalmadı. Son işte annemler. Bu nesil son. Bundan sonra hayvan ürünü herhalde ineceğiz Trabzon'dan bir yerden alıp yiyeceğiz kalan. Son nesil. Biz çalışan son nesil. Annemler de bu işi yapan son nesil olacak herhalde. Devam ettirmeye çalışacağız ama hayat şartları maalesef bizi gurbetlere itti. Yani yapacak bir şey yok. Ne kadar ana babaya yardım da etsek zaman kısıtlı. İnşallah bu son görevimi de yapayım. Benim de izin bitti artık.
seneye inşallah aynı zaman aynı tarihte bu işi tekrar yapmayı planlıyoruz. Allah nasip ederse bir yayla yapalım. Bir yayla uykusu da uyuyalım enişte yani. İstanbul'a boşta gitmeyelim yani. Demesinler ki yani yaylaya gittin de uyumadın. Ben köyümü seven bir insanım. Köyüme aşığım da fırsat buldukça. 3 gün, 5 gün, 2 gün bana 2 sene gibi geliyor. Annemin yanında olmayı çok seviyorum. Babamın yanında olmayı çok seviyorum. Yaklaşık 1 aydır buradayım. Buna da şükür diyorum yani. Yorgunluk oluyor ama anne babanın yanında insan her şeyi unutuveriyor bir çırpıda. Allah onlara uzun ömürler versin bütün büyüklerimize. Onlar varsa biz de varız. Bu yüzden diyoruz ki babamın gölgesi yeter. Bunun adı mısır ekmeği göründüğü gibi. Karadeniz'de meşhur olan mısır ekmeğimiz. Bu taşta pişer. Akşam 7'de ocağa taşa girer. Sabah 6'da pişmiş haliyle çıkar. Yapılışı da böyle işte. Yayla sütü yiyelim. Arabayı yükledik, bunu hak ettik enişte. Köyde yaşam doğal beslenir. Bu işte. Az önce inekleri sağdım ya. Buna doğramazsan çimendosuz beton yapmış gibi bir şey olursun yani. Bu mısır ekmeği, sütün, yoğurdun çimendosu. Olması olmazı yani. Arabayı yükledim yani köşk kaymağını yiyeyim.
son buruncalarımızı da bağlayıp inşallah yaylamıza göçümüz başlıyor. Evet. Bir ay aradan sonra Mezere'den yaylaya göçmeye geldik. İstanbul'da hep bunun özlemiyle yaşıyoruz. Fırsat yoktu ama kendimize fırsat yarattık. Bu göç için burada kaldık mecburen, büyüklere yardım olsun diye. Yıllarımız İstanbul'da gurbette geçiyor ama hep bu özlem bizde devam ediyor. Bu özlemi giderebilmek için izini uzattık biraz. Can sağlığı olsun. Önemli olan büyüklerin memnun olması bizim için. Büyükler memnun olduğu müddetçe bizim için sıkıntı yok. Biz buralarda doğduk, burada büyüdük. Ne kadar da İstanbul'da, gurbette de olsak. Bizim için önemli olan burası. Her fırsatta kaçıp burayı görmek istiyoruz. Ana babayla buluşmak istiyoruz. Bu aradan yıllar da geçse bizde bu özlem bitmez. İnşallah aynı şekilde seneye büyüklere yardım edebilirsek, Allah fırsat verirse tekrar burada olacağız. Bu şekilde bu göç işleri bizim işimiz. Yani bunu birileri yapacak. Şimdiki gençlerde maalesef bu özlem yok. Her şey var. Bollukları var. Yani böyle bir özlemleri yok. Bizim için sanki halen daha 7-8 yaşlarındaymışım gibi. Bu işe hep özlem duymuşumdur. İnşallah bu şekilde devam edeceğiz. Örf ve adetleri gördüğünüz gibi çocuklara bu mirası bırakacağız. İnşallah değişmezler. Okusalar bile değişmemeleri lazım. Bizim örfümüz de bu, adetimiz de bu. Bu hayvancılığı birileri yapacak. Dilerim devamı gelir, yani bozulmaz. Yani bu yaylada, bu havada, bu şekilde yani bu ortamı bulabilmek bir veli nimet. İnşallah böyle devam edecek. Yayla yolculuğumuz başladı. Hayırlısıyla.
Eski günlerdeki gibi. Yaylaları gidiyoruz. 2 ay boyunca bir yaylaya döneceğiz ailesiyle. Yaylalarda inek işleri, odun işleri, kışa hazırlık, yağ, peynir, çökelek işleri. Öyle işler enişte. Ben burada annem gölge bağ bahçe işleriyle, ben de ineklerle yayla işleriyle 2 ay boyunca günümüzde dolunca tekrar mezarımıza döneceğiz. Şimdi yaylaya yolculuk. Devam. Böyle işte köy hayatı böyle. İneklerin otuyla, çayırıyla, bağla, bahçeyle, yemiyle uğraşıyoruz. Yaşamımız böyle. Uzaktan biraz yaşandığımız kolay gelir ama içine girince ineğin sağlığı, hijyeni, otu, yemi, her şey olacak. İşte biraz zor ama yine de doğal yaşam var, serbest yaşam var. Kimseyle uğraşmadan konuyla, komşuyla iç içe böyle günlerimiz geçiyor. Of dağlar of. Yayıldım içime de anamın malcukları. Hepsi dağıldı gitti bak nerede uşacukların oy. Yaylanın çimeninde yayılı tanacı mezereden kideyi bak Şenol'un anacı oy oy. Ben nasıl demeyeyim yayla türkülerini, dinle beni Fadime'de yaylacı türkülerini oy oy oy. Aldım çarşıdan tarakta saçımı tarayırım. Gençliğim gitti burada bak bak enişte. Ben onu arayırım oy oy. Ta başında kelebek, kanadı benek benek. Gençliğim gitti burada da onu söylemem gerek. Anam beni vay olsun, ben ne yedim çocuğuydum o zaman da tahta arabası binerdim oy oy. Ben yaylacı bir uşakta alışık yaylalara. Moriyalarda oldu enişte de ya bakın buralara. Gideceğim kurbeden nasıl darılacağım? Ben o kurbetlerden nasıl kurtulacağım? Heyledim koyunumu heye kelmeyi heye. Var olasın enişte de kene yetiştin köce oy oy oy. Ben burada doğdum, büyüdüm. İstanbul'da eşimin iş icabı oraya gittim. Buraya tatile her sene yazın geliyoruz. Bir ay tatilimizde kayınvalidemle yardım ediyoruz. Güzel geçiyor burada. Havası, suyu çok güzel. İstanbul'da 4 duvar arası. Burası çok güzel. Seviyoruz köyümüzü. Öyle. Evet, şimdi böyle göçler, köy işleri biraz zor geliyor ama eskiden bu kadar kolay işler yoktu. Her şey
kadınların, annelerimizin, teyzelerimizin sırtında daha yüksek yaylalara mısır unu, köşkleri, her şeyleri sırtlarında götürün. Şimdi arabalar var, bize zor geliyor ama gene de kolay işler. Çayırı makine keser, arabalar her yere gider. Eski yaşam bize göre çok zor. Onların işini şimdi biz yapamayız. Çünkü biz alıştık böyle. O zamanlar yolda yoktu. Hep patika yollardan taşırdılar. Yani gün boyu eskilerimizin arkalarında yük vardı. Şimdi biz onlar kadar yük taşımayıp böyle ormana fazla gidiş yapmıyoruz ama yine de köy hayatı bazı insanlara zor geliyor. Ama yine de bu halimize şükürler olsun. Çok yaylalar var ki yolu yok, suyu yok. Bizim yollarımız hep, kapılarımız, arabalarımız var. Ondan sonra sabahleyin sütlerimizi almaya gelirler. Bazı şeylerimiz var. İşte o biraz zor geliyor. İneklerin fazlalığı, iş yoğunluğu. Ama eskilere göre biz yine de az çalışıyoruz. Onların yaptığını biz yapamayız, haklarını da ödeyemeyiz. Selamun aleyküm. Adam geldi adam. Adam geldi yaylaya adam. Adam. Dağlar! Selam olsun dağlara, yaylalara, ağaçlara. Oku güzelim oku da muallim olacaksın. 45 tane talebe sen mi okutacaksın? Sen mi okutacaksın? Yaylanın soğuk suyu da dur kalaylı tasta. Sorayım yarım değiller oldu hasta. Değiller oldu hasta. Bu boy geldi da kondu oy başımın üstüne daldayı. Sormayısın enişte ne haldayım, ne haldayım, ne haldayım. Arayacaksın seni. Gidersin. Yapma. Çoraplarım da gitti abi. Bir tanecik var. Ha, çorap da az oldu. Bir çorabım gitti, bir taneciğim kaldı. Ha. Yapma oğlum, yaman yeni.
Yaman yeni, yaman yeni. Aha, hadi. Hadi. Koş. Öyle işler oğlum. İstanbul'da nereye çıkacağım oğlum? Yolunu bilmem, kabisini bilmem. Bakkalini bilmem, okumuşluğum yok. Ne yapacağım? Oraya gitme çok zor geliyor bana. Burada öyle değil. Şimdi her şeyimiz var. Süt satarık, yağ satarık, alırık dükkandan her bir eksuğumuzu koyarık evde. Bir yere ihtiyacımız yok. Mesela ağaçlarımıza güneş vursa, yansan, çıkar oraya kapıya otur. Serinlen. Tereyağımız var, peynirimiz var, yumurtamız var, her şeyimiz var. Fasulyamız, mısırımız. Çok şükür Allah'ıma. Dedik ya, büyüklerimizin çayına rahmet olsun. Aldı bıraktı bizi.